Bore da faw. Mae'n reit dena bore yma, dydy. Ond dyna fo. Da ni yma hefo'n gilydd, a da ni yma i addoli yr arglwydd. Ac os na rei ar y we yn gwylio'r gwasanaeth, cofiwch bod yna groeso i chi ymuno hefo ni yn y gwasanaetha ar y Sul. Mi fysa nhw hyfryd iawn cael eich cwmni chi. Os oes na bobl di symud i Caerdydd yn gwylio ar y we, neu myfyrwyr, mae yna groeso i chi ymuno hefo ni. Mewch i'r wefan i weld manylion, ac os da chi eisiau lifft, cysylltwch efo ni drwy Facebook, drwy messaging, a mi allwn ni drefnu lifft i chi i unrhyw un o'n gwasanaetha. Felly, croeso mawr i bawb ohonoch chi i'r Oedfa. Ar iawn edrych ar salm a darllen salm efo'n gilydd wrth gychwyn. Salm 63 sydd yn hiraeth am Dduw. Yr hiraeth hwnnw sydd yn y calona ni am bresenoldeb Dduw, am berthynas efo Dduw, am deimlo ysbryd Dduw. Felly, newch chi ddarllen y ddwy sleid yma hefo fi. O Dduw, ti ydym yn Dduw i. Dwi wir yn gygeisio di. Mae fenaid yn sychedu amdanat, mae fy nghorff yn dyhau amdanat, fel tir sydd ac amiant sydd heb ddŵr. Ydw, dwi wedi dyweld i yn y cysegr, a gweld y rym ac ysblander. Profi gyffyddlondeb di yw'r peth gorau am fywyd, ac mae fy gwefusau'n dyfoli di. Dwi'n mynd i dyfoli fel yma am weddill fy mywyd, codi fy gwylod mewn gweddi ac alw ar denw. Dwi wedi llwyr fel ar ôl bwyta gledd. Dwi'n canu marw i ti ar gwefusau llawer. Dwi'n meddwl amdanat wrth gorwedd ar y gwely ac yn gyfyrio arnat ti yn nghanol y nos. Dwi'n cofio fel y gwnes ti fy helpu, rhoi gorfoleddi, yn saff dan gysgod dadenu. Dwi aml yn nydyn wrtho ti, gylaw greu dydd sydd yn hynal i. A mae yna ambell i gyffyrddiad hyfryd yn y salm bod profi Duw fel bwyta gwledd fawr. Os da chi wedi bwyta gwledd, da chi'n fodlon ar ôl hynny ac yn ddedwydd. Ac ar ôl addoli Duw, da ni'n gallu teimlo'n llawn ac yn fodlon ac yn ddedwydd. Ac yna'r darlun o fod o dan adain Duw yn den y salm. Fel ciw bach dan adain yr iar neu'r fam aderyn. Felly mae Duw yn cael ei ddisgrifio bod o yn fan cynnes i ni, bod o'n fan diogel i ni, bod yng nghwmni ac yn presenoldeb Duw. A falla bod ni angen gwybod a chlywed am hynny y bore yma. Oherwydd bod ni wedi bod yn teimlo yn ddigysur oherwydd digwyddiadau. Ond dan adain Duw, da ni'n dod i'w addoli. Da ni amdani emyn, ac emyn am yr Eglwys, sef ni a Christnogion eraill sydd yn dod i addoli. A mi fydd Rachel ac Armon chwarae trwyddo fo i'n atgoffa ni, ac fe ganwn ni ein tad teyrnasad i yn ein calonau ni.
Hyfryd, dewch i ni gael gair o weddi. Arglwydd, diolch i ti am fora Sul ac am heilwen i oleuo y byd a'r dydd heddiw. A diolch am yr addewid i fod hefod y bobl pan maen nhw yn dofoliannu ac yn daddoli dydd. Ac fe weddion y dair y bydd yr ysbryd glân yn ymplith ni yn y gwasanaeth hwn. Nid yn unig yn bresennol yn cen, ond y dod i'n calonna ni. A'r Iesu wedi dweud y bydd y ysbryd yn dod ac yn byw yn calonna ni. Ac felly fod y bresenoldeb hefo ni bob awr o bob dydd. Llanw yn eneidia a llawenydd wrth i ni feddwl am dy gariad, wrth i ni feddwl eto am yr arglwydd Iesu Grist yn ceidwad mwyn, wrth i ni feddwl am y groes a'r aberth troson, a'r atgyfodiad bendigedig ar y trydydd dydd. A dysgu ni yn ystod yr Oedfa i dy garu di yn well, ac yn ystod y dydd a'r wythnos i dy wasanaethu di yn effeithiol, yn teulu, yn gwaith, yn cymuned, yng nghenedl ein gwlad, mwyn i eraill trwyddan ni adnabod dy gariad di, a chlywed am dy ras ac am obaith mewn dyddiau sydd yn gallu bod yn anodd. Ac os rhai heddiw sydd yn teimlo yn isel, sydd yn teimlo tristwch yn ein calonna, fe byddiwn arglwydd y byddi di'n eu cyffwrdd nhw yn y gwasanaeth hwn mewn ffordd arbennig. Y byddi di'n codi y calonna nhw, y byddi di'n rhoi gobaith yn eu meddyliau wrth wynebu yr wythnos yma. Ac y byddan nhw'n profi bob amser dy fod ti yn cerdded gyda'r bobl ar y daith. I lawr yn y dyffrynoedd tywyll di, yn ogystal ac ar gopawn brynia llawen yn bywyd. Clyw yn gweddi, a derbyn yn clod ar y Sul newydd hwn, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dwi am i ni feddwl yn arbennig am Afghanistan y bore yma. A'r ffordd da ni fel Cristnogion i fod i ymateb i ddioddefant a digwyddiadau cas sydd yn digwydd yn y byd. Da ni'n clywed yn gyflym iawn o fewn yr un diwrnod yn dydan pan yna argyfynga. Yn ôl yn y 4edd ganrif ar 15 oedd yn cymryd pythefnos, tair wythnos, mis i newyddion dod, hyd yn oed o Ewrop am ddigwyddiadau a rhyfeloedd a diagrin fai. Heddiw, mae o'r ffôn o fewn eiliadau iddo fod digwydd. A mae'n bwysig yn bod ni fel Cristnogion nid yn cael yn llethu gan y pethau yma. Oherwydd da ni'n gwybod bod yna ryfeloedd a tlodi a dioddefaint. Ond bod ni'n gweld sut mae'r arglwydd yn paratoi ni allu ymateb mewn cariad i'r angen yn y byd. Dwi'n gosod 6 pwynt gweri i ni feddwl amdanyn nhw am Afghanistan. A na i fynd trwy y 6 pwynt, a falle gallwch chi weddio yn eich calon wrth i ni ystyried y pwyntiau yma. Weddiwch dros y cannoedd o filoedd o Afganiaid sydd wedi ffoi o'i gartrefi ac wedi ceisio lloches yn rhywle arall. Mae miloedd eisoes wedi gadael wlad a fwy na thebyg y bydd llawer mwy yn disgwyl i adael. Gweddiwch am diogelwch wrth i bobl deithio, darparu anghenion sylfaenol fel lloches, bwyd a dŵr, ac y bydd teuluoedd yn gallu aros efo'i gilydd. Yn ail, gweddiwch dros dilynwyr Iesu yn Afghanistan wrth iddyn nhw wynebu erledigaeth. Oed iddyn nhw gael nerth i ddal ati. Gweddiwch y byddant yn teimlo presenoldeb yr arglwydd ac yn cael ei atgoffa nad ydyn nhw ar eu pennau eu hunain.
Diolch i chi, mae hwnna'n llwyddo i ganolbwyntio'r meddyliad ydy ar rhywbeth mewn gweddi. Tynnu'ch sylw chi at y ffaith yn bod ni am y 3 sul yma yn codi arian tuag at Affganistan a hefyd y daeargryn yn Haiti. Os da chi ddim wedi cael cyfle i gyfrannu, mae yna blat yn y cyntedd, neu anfonwch siec i eilir, mae uno'n yn barod i gasglu unrhyw gyfraniadau heddiw, ac felly allwch chi wneud yn electronig. Mae'r manylion ar y taflen sul. Nodwch y disgrifiad yn dweud i fod o at yr apel Affganistan. Yna, yn ystod yr wythnosau nesaf, mi fydd teuluoedd yn cael eu lleoli yng Nghaerdydd. Ac mi hoffwn ni petasan ni fel Eglwys yn ymateb i hynny. A pan byddwn ni'n clywed sut y gallwn ni helpu'n ymarferol wrth groesawu pobl yma i Gaerdydd. A byddwn ni'n dod ar eich gofyn chi, unai am arian, neu am nwyddau, neu am fwyd, neu dillad, neu nwyddau plant. A falla hefyd y gall rhai ohono ni'n ymarferol rhoi croeso i'r teuluoedd yma. Maen nhw'n ffoi o erlyd, a bygythiad ac angen i ddiogelwch. Ac fel pobl Iesu Grist, da ni eisiau gwarantu bod nhw'n profi hwnnw yng Nghymru. A nid bod elfennau atgas tuag at ymgeiswyr lloches yn dod i'r amlwg a bod nhw'n teimlo dan bygythiad yma yng Nghymru yn gwlad. Da ni am weddio ymhellach. Wrth wneud hynny, da ni yn cydymdeimlo hefo Lisa Rosser a Lyndon, ac Elin ag Esill, a Cian a Gwydion. Oherwydd Sul dwytha fe fu farw mam Lisa ar ôl cyfnod byr yn yr ysbyty. Lisa, mae'n cydymdeimlad hefo ti yn dy golled ac hefo chi fel teulu yn eich profedigaeth o golli mam. Mae'n gweddia hefo ni, ac os gallai neu unrhyw un ohono ni wneud rhywbeth i fod yn gefn i chi, ti'n gwybod bod ni jyst yr ochr arall i negas testun neu i alwad ffôn. Oedd Jill ac Ethyn Lewis wedi dal y Covid, mae'r cyfnod ynysu ganddyn nhw wedi dod i ben. Ond mae'r teulu sydd yn aros efo nhw, teulu Aled, hefyd mewn cyfnod ynysu, a maen nhw'n disgwyl i'r cyfnod hwnnw dod i ben. A maen nhw'n teimlo well nag oedden nhw. Oedd yr effeithiau'r symptoma ddim yn rhy ddrwg. A diolch i Dduw am y brechiadau da ni wedi i cael. Os yw rhywbeth da chi am i ni weddio yn arbennig dros fo? Y bore yma, gwyddwch allan. Mae'n enwedig trwy'r mwgwd, mae'r eich i weiddi'n uwch. Ysgolion a colega. Pobl ifanc ni sydd wedi mynd i'r prifysgolion. A rhai sydd yn cychwyn wythnos nesaf. Prifysgol Caerdydd yn cychwyn, nid yr wythnos yma, yr wythnos nesaf. Siw fyna 35,000 o fyfyrwyr yma'n bydd. Unwaith eto. Cyfarfod angor. A mae picnic gyn yr ysgol Sul. A llanast mewn pythefnos. A da ni angen gweddio dros ail, da chi'n bod, enyn brwdfrydedd a momentum hefo'n gweithgareddau ac annog cyd-aelodau a ffrindiau i ymuno efo ni. Dewch i ni weddio. Arglwydd mor braf ydy cael dod at yn gilydd fel hyn i dyfoliannu di. A da ni am i'r moliant fod yn ddilys ac yn ddi-ffiant arglwydd. Syma'r neilltu y pethau hynny sydd yn meddyliau ni, sydd yn hatal ni i daddoli di'n iawn. Da ni'n aml yn dod hefo'n baggage ac hefo'n rhagfarna ac hefo'n meddyliau i'r mawl. Ond bod i'r ysbryd symud y pethau hynny o'r neilltu fel yn bod ni'n gallu gweld yn glir dy fawredd a dy berffeithrwydd. Ond bod ni'n sylweddoli eto'n ffres dy gariad a dy ras tuag at y ddynoliaeth anghennus hwn. Dyd bod ti'n ddiw goleuni, yn ddiw trigarog, yn ddiw hael, sydd yn rhoi bendithion i ni gyson o awr i awr. Ac wrth i ni feddwl amdana ti yn dad, mab ac ysbryd glân,
Llenwan calonnau hefo llawenydd, oherwydd yno ti, does dim allddwyn y llawenydd oddi arna ni. Da ni'n gallu llawenhau gyda ti yn y nos ac yn y tywyllwch ac yn y brofedigaeth, oherwydd fod a ddewidion di ar gyfer y bywyd hwn ac ar gyfer bywyd tragwyddol. Ac na dim yn dwyn ni o gledr ddiogel dy law. Molwn di arglwydd am yr arglwydd Iesu Grist, am i ti roi i ni fel gwaredwr, am dy fod ti yn dy ras wedi yn cymodi ni gyda thi drwy Iesu Grist, ac wedi symud y pechod a'r anawstera oedd yn gwahanu ni oddi wrtha ti. Ond fe weddion y byddi di drwy yr ysbryd glân yn adeiladu yn ffydd ar ôl y cyfnod anodd yma hefo Covid. Y byddi di'n adeiladu Eglwys Ebenezer ac yn bendithio yn gweithgaredda, yn gwasanaetha ar gyfer y Sul heddiw, y picnic ysgol Sul am hanner awr wedyn o'r 10, gweithgaredd llanas mewn pythefnos. Da ni'n gweddio byddi di'n dod at teuluoedd i'r gweithgaredda hyn. Fel y bod ni'n cael rhannu'r llawenydd, rhannu'r newyddion da, rhannu ti dy hun arglwydd gyda'n cyd Gymru yng Nghaerdydd. Da ni'n gweddio dros wasanaeth angor y prynhawn yma, y bydd y fendith di'n amlwg yn Lyfgins wrth i'r coffi gael ei yfed. Y bydd y gogoniant i ti, ac y bydd pobl newydd yn dod i'r fan honno hefyd i dogoneddu di, ac i glywed am dy ras rhyfeddol. Da ni'n cofio am yr holl weithgaredda sydd yn ail gychwyn yn Betrus, tymor newydd yn yr ysgolion ac fe weddiwn dros yr rhieni sydd wedi dysgu plant am gymaint o amser neidia teidia sydd wedi bod yn helpu. A da ni'n gofyn dyfendith ar yr ysgolion yma yng Nghaerdydd yn ystod y tymor sydd yn dod. Y byddi di'n rhoi dawn a carweiniad i'r peneithiad ar athrawon i allu tywys yr ysgolion mewn dyddiau anodd, lle mae yna gymaint o ddrysu, lle mae yna gymaint o dramgwydd i weithgaredda dosbarthiadau. Fe weddiwn hefyd dros y prifysgolion sydd yn agor. Bobl ifanc o Ebenezer sydd wedi mynd i benod newydd yn ei hanes mewn coleg, a'r rhai hun sydd yn parhau mewn addysg uwch. Bendithia'r myfyrwyr fydd yn dod yma i'r Gaerdydd, ac fe weddiwn y byddi di'n tywys rhai i'n cynulleidfa ni, fel yn bod ni'n gallu i croesawu. Da ni'n cofio am y cyd-aelodau sydd yn sâl y bore yma, rhai hynny sydd mewn gwth o oedran, sydd wedi derbyn triniaetha yn yr ysbyty a drwy law doctor. Da ni'n gweddio dros y teuluoedd hynny sydd mewn galar, wedi colli rhai anwyl, a'r cyfnod yma'n gyfnod anodd o hiraeth ac o brofedigaeth. Bydd yn agos atyn nhw. Da ni hefyd yn gweddio dros yn teuluoedd am ffrindiau sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl, yn isal i ysbryd arglwydd, yn methu ymdrin a bywyd o ddydd i ddydd. A teuluoedd yn poeni yn fawr iawn am ei cyflwr. Arglwydd, gna ni yn olini, fel yr wyt ti, fel mae'r arglwydd Iesu yn olini'r byd. Fel yn bod ni'n llewyrchu dy gariad a dy obaith di yn y cymunedau yr ydyn ni'n byw ynddyn nhw. Tyrd atom ni o greor pob goleuni, trod i ein nos yn ddydd. Gofynwn hyn yn enw Iesu Grist, a dysgodd i weddio gan ddweud ein tad yn y nefoedd. Sanctiliad
chi'n cysylltu efo yna, efo cyfnodau neu digwyddiadau. A dwi bob amser yn cysylltu yr emyn yma efo y Nadolig, ac wedyn fydda i mond yn dewis yr emyn adeg y Nadolig. Ond dyna sy'n hyfryd bod pobl eraill yn dewis yr emyn yna. A mae hwn yn disgrifio gras byw yr Iesu. A syrthannol yn Iesu Grist. O'r nef y daeth, fab di'n ama byw, i'r byd yn glawr heb fennu dim. Gadar i ogoniant a'i rym a'i bwer, i weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ei Duw, y brenin llaw. Dewch i ni ganu yr emyn.
Mae hwnna'n ei mynd pwerus oherwydd mae'n cyfleu natur gras Duw yn dydi, bod Duw yn Iesu Grist wedi dod i'r byd a gadael i ogoniant i wasanaethu dynoliaeth. Duw fel hyn sydd ganddo ni, da chi bod, y Duw sydd yn golchi traed y disgyblion noson cyn iddo fo gael ei dienyddio. Sydd yn golchi traed, Judas yr un bradychod, mae hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. A'r pennill ola'n dweud, da ni fod i adlewyrchu natur Duw yn y byd. A dyna mewn ffordd fydd testyn y breges sydd gen i ar eich cyfer chi. Cyhoeddiadau'r wythnos, picnic ysgol Sul, Oedfa am 3, byddai'n parhau yn llythyr cyntaf Iwan, edrych ar goleuni i'w Duw, angor 3:40 yn Lythgynt, nos Lun, Cwr Gweddi, nos Fawrth, noson trefnu Llanast yn Ffino Lounge i'r tîm sydd yn gweithredu ac yn amlaen i'r Sul wedyn. Yma 10, os Duw a'i mynd, ac am 3 yn y prynhawn, a fi fydd yn arwain eto y Sul nesa. So rhywbeth dwi wedi anghofio, Malcolm? Dwi'n meddwl bod o reit gynhwysfawr yn y fan yna. Darlleniad y bore yma, a'i ddarllen hwn, ac yna fyddai'n mynd i edrych ar y darn o'r darlleniad. Chwbod, y darn syrdanol yma lle mae Iesu Grist yn dysgu. A mae pobl yn aml, mae Cristnogion hyn yn dweud fel, neis iawn gyda nelfri, ond fe dyn ni'n gwneud hynny go iawn. Felly maen nhw'n mwrdro i gilydd ac yn prynu submarines Trident rhwng i gilydd. A maen nhw'n adeiladu byddinoedd ac yn gadael y tlawd a'r anghennus i farw. A mae Iesu'n deud hyn wrth ddynoliaeth. Mae'n ysgytwol y geiriau yma gan Iesu. Dwi'n deud wrtho chi sy'n gwrando, carwch eich gelynio. Gwnewch ddaioni'r bobl sy'n eich casau chi. Bendithiwch yr rhai sy'n eich belltithio chi, a gweddiwch dros y rhai sy'n eich camdrin chi. Meddyliwch am Gristnogion Affganistan a Gogledd Corea o'r yma. Mewn gwasanaeth yn darllen hwn. Ac yn gwynebu gelyniaeth, erledigaeth a chrylondeb. A maen nhw'n darllen geiriau Iesu Grist. Os ydy rhywun yn rhoi clatchen i ti ar un foch, tro'r foch arall ato. Os ydy rhywun yn dwyn dy got, paid a'i wistro rhag cymryd dy grys hefyd. Rhoi bawb sy'n gofyn am rhywbeth gen ti, ac os bydd rhywun yn cymryd rhywbeth pia ti, paid a'i hawlio nôl. Dylech chi drin pobl eraill, fel byddech chi'n hoffi iddyn nhw'ch trin chi. Pan dylech chi gael eich canmol am garu'r bobl hynny sy'n eich caru chi, mae hyd yn oed pechaduriaid yn gwneud hynny. Neu am wneud ffafr i'r rhai sy'n eich gwneud ffafr i chi. Mae pechaduriaid yn gwneud hynny hefyd. Neu os ydych yn benthyg i'r bobl hynny sy'n gallu'ch talu chi nôl, beth wedyn? Mae hyd yn oed pechaduriaid yn bodlon benthyg i'w bobl eu hunain, ac yn disgwyl cael eu talu nôl yn llawn. Carwch eich gelynion, gwnewch daioni iddyn nhw, rhowch fenthyg iddyn nhw heb disgwyl cael dim byd yn ôl. Gewch chi wobr fawr am wneud hynny. Bydd hi'n amlwg eich bod yn blant i'r Duw goruchaf, a mae dyna'r math o beth mae o'n ei wneud. Mae'n garedig i bobl aniolchgar a drwg. Rhaid i chi fod yn garedig, fel y mae Duw eich tad yn garedig. Hwna am ysgytwol ydy. Pan da ni'n meddwl am byd, pan da ni'n meddwl am genhedloedd, pan dwi'n meddwl am ynghalon i fy hun. Ond mae'r Iesu'n gosod y bar yn uchel, oherwydd mae dyma ydy ewyllus Duw a bwriad Duw. Da ni yn gorfod cydnabod bod ni'n methu ac yn syrthio, bod hunanoldeb yn gafal yna ni, bod casineb yn hawdd yn gallu bod yn anhagwedd yn calonna ni. Ond mae'r Iesu'n dweud, fel hyn mae hi fod, a fel hyn ydych chi fod. A mae'r geiriau ola yn esbonio yn rhywun ydy. Rhaid i chi fod yn garedig. Pam? Pam mae hwnna'n mor gas ac annymunol hefo fi? Pam?
fod yn hael am fod Duw yn hael. Da ni fod yn faddeugar am fod Duw yn faddeugar. Yn ystod y misoedd dwytha, da ni wedi gweld digwyddiadau bob math yn y byd. Digwyddiadau yn Affganistan, sydd wedi'n tynnu'n sylw ni eto at ansicrwydd bywyd a dioddefaint pobl yn y byd a crelondeb pobl tuag at ei gilydd. A dwi eisiau ystyried y bore yma yn cyfrifoldeb ni fel Cristnogion tuag at y digwyddiadau fel hyn. Dwi'n mynd chdi bach yn gryg bore yma. Sut ydym ni fel Cristnogion i fod i ymateb pan mae yna gymaint o ddioddeffaint a gymaint o angen yn y byd? Yn tuedd ni'n aml fel dynoliaeth, sef os y cadiad yn ddwy. Sgolwch yna. Na lygoda bach dim ei mewn i ddwy. Oedd Gwilym yma wedi canslo i Oedfa hefyd bod oedd wedi colli lais fel yma. Da ni wedi arfer yno. Neu ddisgwyl Eglwys etla. Mae wedi pasio i fi ar y ffôn ynddi. Yr holl ffordd o aber. Mae viruses mor bwerus yn gwneud. O, mae wedi dod nôl. Da iawn. Diolch i ti Herman. Ni'n chydig bach yn gryg. Sut ydym ni'n ymateb i ddioddeffaint ac i ddigwyddiadau fel yn Affganistan? Tuedd ni fel dynoliaeth ydy bod yna begynna yn datblygu ac eithafion trwy'r adag ydy. Da ni wedi gweld hynny efo Brexit yn hyn digwyddodd. Lle bynnag oeddech chi'n sefyll efo'r hen Brexit, mae yna eithafion wedi digwydd o fewn i wledydd Prydain. Rhai yn frwd o blaid o hyd, ac eraill yn parhau o waredu bod ni wedi gadael Ewrop. A mae hwnna wedi creu tyndra a teimladau ddigon cas rhwng pobl a'i gilydd, hyd yn oed o fewn i'r un teulu. Hefo Covid, mae'r un peth yn digwydd. Mae'r rhan fwyaf o bobl yn hapus iawn o gael y brechiadau, y ddau brechiad, ac yn diolch i Dduw am y brechiadau. Ac yna, mae yna begwn arall lle mae pobl yn dweud na lol ydy'r cwbl. A dwi'n edrych yn geg agorad ar yr anti-vax yma. Mae yna begynnu'n digwydd yn does. A mae yna begynnu'n digwydd hefo pethau fel Affganistan ac ymgeiswyr lloches. Mae yna rei pobl yn dweud, o mae pobl yma dwi'n yn swyddi ni. Dyn nhw'n gallu dweud hynny Brydain ar mynd rydyn. Mae'n ormod o swyddi ganddo ni. Maen nhw'n dod yma, maen nhw'n cymryd bydaliadau pobl glawd Brydain. A maen nhw'n stopio pobl groesi ar gychod. Plant a theuluoedd a mama bregus ac yn ei anfon nhw nôl i Ffrainc. Fel pe bai cyfrifoldeb Ffrainc yn unig ydi delio mewn ymgeiswyr lloches. A wedyn mae yna bobl eraill yn dweud, mae eisiau croesawu o bobl bregus yma a dangos cariad a gofal tuag atyn nhw. A mae'r pegynnu safon yn gallu digwydd o fewn i grefydda hefyd. Da ni yn gallu pwyntio at, a da ni gwneud Islam, y dweud, mae yna eithafwyr yn Islam, a mae yna fwslemiaid cymhedrol, a hyfryd, a gaffwyn, a heddychlon. Ond y gwir ydy fod yr un peth o fewn i Gristnogaeth ydy. Mae yna begynnu yn digwydd. A mae yna eithafwyr Cristnogol yn credu i bod nhw drwy arfau yn gallu amddiffyn Cristnogaeth. Ac yna mae yna Gristnogion eraill yn meddwl na heddwch a heddychiaeth a peidio mynd i adeiladu militariaeth ydy'r ffordd ymlaen. Mae yna begynnu yn digwydd. Ac o fewn i'r Eglwys, yn lleol mae yna begynna yn gallu ymddangos. Ac un o'r rheini ydy bod rhai pobl yn dweud cyfrifoldeb Eglwys ydy edrych ar ôl bywyd ysbrydol pobl a meithrin bywyd ysbrydol ac adeiladu yr Eglwys. Ac os ydy unigolion eisiau gweithredu'n gymdeithasol, mi gan nhw wneud hynny,
Ond nid cyfrifoldeb eglwys unigol ydy gwneud hynny. Ac yna mae gennych chi eglwysi Cristnogol eraill yn dweud, unig gyfrifoldeb eglwys ydy gwasanaethu'n gymdeithasol a helpu pobl a gweini ar y tlawd. Dyna ydy'r briff da ni wedi gael gan Iesu. Naw wff di rhywbeth ysbrydol a Beibl a gweddio, gweithredu. A wedyn da ni'n cael pegynnu rhwng y dau beth. Ond yr hyn dwi'n weld yn y Beibl ydy cydbwysedd rhwng y ddau beth. A da chi'm yn gallu cael y naill heb y llall. Oherwydd maen nhw'n bwydo i gilydd. Maen nhw'n rhan o dystiolaeth Gristnogol yn ei cyfanrwydd, lle da ni yn addoli a clodfori Duw, lle da ni'n adeiladu'n gilydd yn ysbrydol drwy edrych ar y gair, drwy weddio a trio tyfu yn y ffydd, a gweithredu yn gymdeithasol yn y gymuned da ni'n byw ynddi a tu hwnt. A dwi'n awyddus, fel da chi'n gwybod ers blynyddoedd, i gael y cydbwysedd honno o fewn i eglwys Ebenezer. Nid y bod ni'n anwybyddu un peth ar draul y llall, ond y bod ni'n cydweithio ar y ddau beth, oherwydd dyna natur Duw ei hun. Un felly ydy Duw. Yr esiampl da ni'n gallu troi ato fo ydy Iesu Grist ei hun. Ac ym mherson Iesu, da ni'n gweld y cydbwysedd hyfryd yma yn ei fywyd. Y darlun ohono fo, mae o'n llawn cariad, mae o'n gwasanaethu, mae'n helpu'r bobl ar ymylon cymdeithas, y wraig o Samaria, mae'n cymysgu efo Piteiniaid, mae'n cymysgu efo casglu'n trethu, pobl sy'n cael ei dirmygu ar ymylon cymdeithas. Mae'n iachau'r sâl, mae'n cynorthwyo'r tlawd, mae'n codi'r marw yn fyw, a mae'n dysgu ddisgyblion i fod yn hael ac yn garedig tuag at yr rhai sydd mewn angen yn y gymuned. Ond, nid dyna'r unig beth mae'n wneud yna chi. Oherwydd, mae o hefyd yn darllen yr ysglythyr. Mae o hefyd yn mynd o'r neilltu ac yn gweddio ar ei dad sydd yn y nefoedd. Mae'n tynnu'r disgyblion o'r neilltu a mae o'n dysgu nhw am deyrnas Duw. Mae'n dysgu nhw, pan da chi'n gweddio, gweddiwch fel hyn ein tad sydd yn y nefoedd. Mae o'n pregethu, mae'n galw pobl ac yn efengylu ac yn cenhadu a dweud, dewch ar yn ôl i, fi ydy'r Meseia a'r gwanedwr. Nid gweddion unig oedd Iesu, ac ymneilltuo i ryw ogof mewn anialwch yn ystod ei oes. Ond mi oedd o'n gweddio. Nid iachau pobl yn unig oedd yr arglwydd Iesu, ac agor ysbytai, a iachau bob awr o bob dydd. Ond mi oedd o'n iachau. Nid cenhadu a gwahodd pobl i'w ddilyn o'n unig oedd yr Iesu, ond oedd o'n gwneud hynny. Nid cydymdeimlo gyda'r clawd yn unig, ond mi oedd yna gyfanwaith yn yr arglwydd Iesu, perffaith. Lle da ni'n cael y cydbwysedd bendigedig rhwng bywyd ysbrydol ac addoli a gwasanaethu Duw mewn mawl a gwasanaethu Duw drwy ddyngharwch, drwy garu pobl. A mae'n gyfanwaith, mae'n cyd-fynd hefo'i gilydd. A'r naill yn dylanwadu ar y llall, a'r naill yn dystiolaeth i'r llall. Pam fod Iesu'n gwneud hyn? Mae o'n sôn am Dduw. Beth am mynd i ffindio allan mwy ynglyn â Duw? Felly mae'r cydbwysedd yma rhwng yr ysbrydol a'r gweithredu cymdeithasol heb begynnu ag eithafio. Ac oherwydd hynny, dyma sydd i fod o fewn yn bywyda a'n heglwysi ni. Ac mwyn i Ebenezer fod yn eglwys iach, mae'r rhaid iddi fod yn debyg i Iesu Grist. Yr adnod ola yn y darlleniad ydy'r geiriau yma. Rhaid i chi fod yn garedig, fel mae Duw eich tad yn garedig. Mae yna gymhelliad i ni fel Cristnogion
Y trigarog ydy o yn y Beibl Cymraeg newydd. Byddwch chi'n drigarog fel y mae'ch tad nefol yn drigarog. Oherwydd fod yn bywyd ni i adlewyrchu yn ffydd ni yn Iesu Grist. Dyma pam fod cymaint o elusennau Cristnogol, os newch chi edrych ar hanes gwaith dyngarol, yn sydyn iawn, da chi'n sylweddoli bod Cristnogion wedi cychwyn lot o fudiadau. RSPCB, RSPCA, Cristnogion gychwynodd rhaid. Ganrifoedd yn ôl erbyn hyn. Samariaid, Vicar yn yr Eglwys yn Lloegr yn Llundain yn cychwyn hwnnw oherwydd bod o'n gweld angen. Cyfodd Cristnogol Tia Fund, byddin yr iachawdwriaeth yn gweini ar y digartref, ar gwan, y diddymu cais wasiaeth, Cristnogion yn mynd ati ac yn sylweddoli, di hyn ddim yn iawn, dydy o ddim yn adlewyrchu cariad Duw yn Iesu Grist. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Oherwydd bod Cristnogion yn sylweddoli, dwi fod i adlewyrchu natur Duw i hun yn fy mywyd i, ac yn mywyd yr Eglwys dwi'n rhan ohoni. Wrth i ni edrych ar yr angen yn y byd, da ni gallu mynd i deimlo'n ddiymadferth. Be fedra i wneud? Sut fedra i gynorthwyo? Pa wahaniaeth y gallwn ni i wneud? Ond yr hyn sy'n rhyfeddol ydy bod Duw yn gallu gwneud ein gweithredoedd bach ni yn weithredoedd mawr. O'n i sôn yn y fan yma, rhaid i chi fod yn garedig fel mae Duw eich tad yn garedig. Mae'n adnod ar y sleid nesaf sydd yn sôn am hyn. O hyn ymlaen, rhaid i chi stopio ymddwyn yr un fath a phobl sydd ddim yn credu. Gadewch i Dduw newid eich bywyd chi'n llwyr drwy chwildroi eich ffordd o feddwl am bethau. Byddwch yn gwybod wedyn beth mae Duw eisiau ac yn gweld fod hynny'n dda ac yn ei blesio ac mae dyna'r beth iawn i'w wneud. Da ni'n gweithredu ac yn caru ac yn cyhoeddi ac yn helpu oherwydd bod ni am adlewyrchu natur Duw. Dwi wedi bod byw ym Mhen y Lan ers canrifoedd erbyn hyn. A yr hen na fe, Mhen y Lan. Mae'n siŵr un o'r elldydd mwyaf serth yn Caerdydd. A dros y blynyddoedd, dwi wedi bod yn edmygu pobl, nid yn unig yn rhedeg fyny'r all, pobl ffit, ond edmygu nhw yn mynd i fyny'r beic ar yr all. Wedi bod yn esgo, sy'n ei licio sy'n ni'n gallu mynd fyny ar y beic. Ond mae rhai, hanner ffordd i fyny, colli nerth a maen nhw'n dod o dda ar y beic. A maen nhw'n gwthio'r beic i fyny dop yr all. Ond da chi'n gwybod yn ddiweddar, maen nhw'n bobl wedi bod yn dod ar ei beics, de? A maen nhw'n mynd fel gael y gwynt i fyny'r all. Fel la. Mewn chwynciad chwanar, maen nhw wedi mynd o'r gwylod i'r top ar ei beic. Ond da chi'n gwybod beth yw'r gymuned? Mae gen nhw beics batri ar y hyn. Mae pobl 90 oed yn mynd fyny, Mhen y Lan mewn. Ar ei beic. A da chi'n cael argraff o'n seiclo, ond maen nhw ganddyn nhw rym mewnol yn y beic sydd yn ei galluogi nhw i gario ymlaen. Ac felly ni fel Cristnogion. Da ni methu caru a gwasanaethu a helpu'r clodion yn y nerth yn hunan. Mae pobl yn sôn am fatigue yn dydyn, compassion fatigue. Ond fel y pobl Iesu Grist, mae Duw yn rhoi nerth yr ysbryd glân yn y calonna ni. Fel yn bod ni'n cario ymlaen pan mae pobl eraill yn stopio. Fel bod ni'n caru pobl yn enw Iesu Grist pan mae pobl eraill yn methu. Oherwydd bod ni yn adlewyrchu cariad Duw yn Iesu Grist. Weithiau da ni'n teimlo does ganddo ni ddim yn nerth, na'r gallu, na'r ymroddiad. Ond mae'r Efengyl yn cymell ac yn ynerthu ni i ymateb. A weithiau, y pethau bach ydy'r pethau mawr. Mae Duw yn defnyddio'r pethau bach i wneud pethau mawr. Porthi'r 5,000. Mae Iesu'n cymryd y bara a'r pysgod
picnic bachgen ifanc yn mynd i'r ysgol Sul amser cinio i'r synagog. Mae Iesu'n cymryd y bach a mae'n gwneud y mawr. A mae Duw yn gallu cymryd yn gwaith am bwriad a'n gweledigaeth ni a gwneud pethau mwy o'r pethau da ni'n deimlo sydd ddim yn ddigonol. Yn ystod yr haf, eisiau darllen y llyfr yma, Storiau'r Tir gan DJ Williams. A mi oedd ganddo fo fwy nag un cyfrol o Storiau'r Tir, ond rhyw fath o y goreion ydy'r llyfr yma. Cofio straeon y tir glas a straeon y tir coch. Cofio cyfarfod DJ Williams mewn steddfod efo'n had, o'n i'n hogyn bach, dal y braich yn had. Ted dad, da ni eisiau mynd o fama. Do'n i'n ymwybodol bod DJ Williams ar y pryd. Biti nes i'n cymryd nodiadau pan mae dad yn siarad. Pa blentyn sydd yn dad. A mae yna stori yn y llyfr yma dros y bryniau tywyll niwlog sy'n eirio i mynd Pantycelyn. A stori y ddychmygol ydy am ddyn oedd yn gweithio mewn plasty neu tafarn o'r enw Llwyn Gwair. Dwi'n meddwl yn ardal Tidreth, Joy, os da chi'n gwybod am Llwyn Gwair. Wel, mae'n seiliedig ar ddyn oedd yn edrych ar ôl y ceffylau yng nghyfnod Pantycelyn yn Llwyn Gwair. A be oedd wedi digwydd oedd bod Pantycelyn wedi rhoi grot iddo fo. Dangos yn oed dwi'n dweud. Chi'n gwybod wedi grot, dydych? Chi'n gon hen? Can exposely that. Can we just check you? 4 ceiniog. 4 ceiniog oedd grot. 4 ceiniog. Dychymig ydy hwn, ond mae'n cyfleu y syniad, iawn? Dychymig ydy'r stori hon. Oedd Pantycelyn wedi rhoi grot i hwn. A'i enw fo oedd Twm yr Hosler, oedd yn edrych ar ôl y ceffylau. Darllen paragraff bach. Llawer tro yn ystod blwyddyn am y gweddill o'i oes, y bu Twm yr Hosler yn adrodd hanes y bwrdd brecwast ym Mhlas Llwyn Gwair. Y bora wedi'r seiat yn Eglwys wrw. Fel yr un siwnt marin y gynt, fe meddiennid yn sydyn hollol weithiau gan ryw ysfa anorchfygol i ailadrodd y stori. Ac ni orffennau byth heb dynnu o boced ei drwser ryb mewn ffordd dramatig iawn y darn grot gloiw a gawsau gan Williams Pantycelyn. Wrth estyn a wena dic y ceffyl i'w law ger yr horsblog o flaen y tŷ. A'i Twm i ysbryd y darn yn dioed, ond i neb brin gyffwrdd ar mater. Roedd hwnnw wrth law bob amser i gwympo nôl arno mewn seiat wan. O'r awn un, mae ddeuwch yr acen, oce? Fydda'n gwneud acen Sir Benfro, Tidreth, Gogledd Benfro. O'r awn un yfwr trwm cyn derbyn y pishin grot hwn. Medda Twm bob tro, pan ddoi at ddiwedd y stori. Cwrw cartre Llwyn Gwair a phob cwrw o ran hynny. Ac fe basies i heibio adre heibio'r saliwtasiwn yn oswaith honno ar grot hwn, grot Williams Pantycelyn yn dyn yn fy llaw. Roedd yng nghorn gwddwg i'n bwysach na'r arian yn y nwrni, ond allwn nhw ddim hala grot Williams ar gwrw. Ond fe si heibio nos tranoeth yr un modd, yr un fath am wythnos gyfan. Fe orchfyges y diafol, bobl anwyl, am y tro cyntaf yn y mywyd, a'r grot yma a'i gwnaeth i. Sôn mae'r stori am weithred fach sydd wedi cael effaith mawr. Oedd gyn Twm broblem efo yfad gormod o alcohol. Yr awgrym ydy bod o'n alcoholic ac oedd o'n methu stopio yfad. Ond dyma, yn ddychmygol, Pantycelyn yn rhoi grot iddo fo. Ac oedd o'n mynd i'r dafarn hefo'r grot yn ei law. Ac oedd o'n methu talu am y cwrw hefo grot Pantycelyn. A drwy hynny, mi lwyddodd o i stopio yfed oedd yn broblem iddo fo. Mae gweithredoedd bach yn gallu bod yn weithredoedd mawr. Gweithred o garedigrwydd, gweithred o heilioni,
gweithred o letigarwch, gair o gariad, gair o ganmoliaeth, drwy fendith yr ysbryd glân yn gallu gwneud mwy y mywyd person na da ni yn ei ddychmygu. A da ni'n gwneud hynny oherwydd na pobl Iesu Grist ydyn ni. A da ni am adlewyrchu caredigrwydd Duw ei hun. Tuag at yn gilydd, tuag at yr anghennus yng Nghaerdydd, tuag at ymgeiswyr lloches Affganistan bydd yn dod i'n plith mwyn i enw. Amen. Dwch i ni ganu yn olaf. Iesu geidwad bendigedig, ffrind yr egwan a'r methedig. Tynner ydwyd a charedi, rhod dy ras y nerth i ni. Dwch i ni ganu. Diolch am eich cwmni ac i bawb sydd wedi helpu y technegwyr, y cerddorion a'r rhai sy'n gyfrifol am hylendid. Felly dan eich bendith, unai tan Prynhawma neu tan yr wythnos nesaf. Gawn ni rwy'n gofal i'r arglwydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd o gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd